Fáilte rút ais. Tá muid in Scoil Ríomhphost is Scríobh. Muid go spáinteoirt ceile Ríomhphost is Scríobh. Nis tá tú gobar sa mála beidir níos múna bích ribh seo, beidir go obair bháil le duna líne. Nis má tá tú sa mála agus má tá fáibad nó má tú cuirtú cabhair ó do Múinteoir is féidir Ríomhphost a cheola acu. Nis nuair tá tú scríobh Ríomhphost tá cúpla céim gur féidir linn I leannacht. Anna muid in seo. Chéad cheann, Ábhar an Ríomhphost a léirú. I bhíad dó, beannacht. Nis caiith tú smaoinú cineál teanga atá tú gúsáid. Má tú chur téacsaigh de chara, beidir go núsáid á teanga neamh oirimúla. Ach má tá tú scríobh Ríomhphost ag do Múinteoir is á teanga oirimúla úsáid. I bhíad trí, an aib nó an cheist atá tú gar chuir inniuúil. An aib nó an cheist atá. I bhíad ceithir má tá ní eile gur bhhaile rála do Múinteoir. Agus i bhíad cúig buchas agus sláán, agus I ríist chuoine muid céan sais teanga tá muid go le gúsáid an sin. Ceach go leor, well tá mis sin is gáil Ríomhphost is Scríobh ag an Múinteoir orla. Agus mar ag an sibin seo tá a seola, tá an seola Ríomhphost chuiristeach an seo Múinteoir orla ag Cúla4 Scoil.ie. Nis, núna teag go bheith muid an na céimení, Ábhar an Ríomhphost a léirú. Well mar dúirt muid tá muid ag ar a cabhraáil ó do Múinteoir. Mar sin, scríobh muid cabhair ag teastáin. Ní gáchait Ábhart iomlán is scríobhann seo, ní gáchait a cúpla focail is scríobh cabhair ag teastáil. Sin Nis, síos an seo nis, leanna muid a chéime dó, beannacht. Suoine muid a cén teanga ag cheartainne úsáid agus muid a lár lean ar Múinteoir. Well, teanga oirimúil nach so déadach muid a Múinteoir a chara. Dé tá leannacht réile sem meannacht agus rúta cinn rá ar nós tásúla agam. Go bhfuil tú go maith. Agus I mar do láinte. Nis. Chéad chéim eile ná an aib nó an cheiste tá tú gar a chuir inniuúil. Well, tá fáibad beidir le do chud fáiban í scríobh, bhfuil deacracht do chud fáiban í scríobh. Scríobh sin mar sin, tá cúpla deacracht agam le mo ar beidir leis na fáibanna scríobha sa bhata. An bhéadfá cabhair sa bhreis a thabhairt dom. Córa ceiste. In sin bhfuil ní eile, bhfuil déit ará go bhfuil a gairí go mála leis na ceachtain eile. Tá ag gairí go málam leis na ceachtain eile agus in sin breanna ar an muchas agus sláán. Déit ar rud a cinnt ar nós le meas agus mór bhuachas Mícheál. Sin, ní ortain sin ach seol a bhrú agus seolfar de Ríomhphost an sin go dtí do Múinteoir agus beiste de rais ad gan éon mhail.